Hér höfum við svo eina efnajöfnu og ef við gefum okkur að við fáum 3,5 gram af Na3PO4 og 6,40 gram af BaNO32, hvað er hægt að mynda mörg grömm af BA3PO42? Það sem ég myndi byrja á að gera er að ég myndi finna mólmassan hjá öllum þessum efnum. Við erum með Na þrisvar sinnum 23. Við erum með P sem er 31 og svo höfum við O sem er 4 sinnum 16 og saman er þetta 164 grömm per mól. Við höfum BA sem er 137,3. Við höfum N, við erum með 2 sinnum N sem er 14 og O, við erum með 6 sinnum 16. Þetta eru 261,3 grömm per mól og það er ágætt að reikna þetta bara allt. BA, það er 3 sinnum 137,3. P er 2 sinnum 31 og O er 8 sinnum 16. Við fáum út úr þessu, það er 601,9 og hérna höfum við Na sem er 23, N sem er 14 og O sem er 3 sinnum 16 sem gera 85 grömm per mól. Hér er sömuleiðis grömm per mól. Þetta er mólmassinn sem við erum að reikna hérna. Við byrjum á því að finna takmarkandi þátt. Sem var magn á móti stuðull. Ef við byrjum að skoða þetta hérna efni, að þá erum við með Na3PO4. Við þurfum að byrja á því að breyta þessu yfir í mól. Þetta er saman sem 3,50 grömm deilt með 164 grömm per mól og við fáum 0,021 mól. Þá getum við borið saman magn á móti stuðli. 0,021 deilt með tveimur sem á stuðullin fyrir fram að þetta efni. Það er saman sem 0,0105 og svo höfum við hitt efnið BaNO32. Við byrjum að finna mólin. Það var 6,4 deilt með 261. Við fáum 0,0245. Þetta er sama sem deilt með stuðlinum hérna, 3, og við fáum út 8,12 sinnum 10⁻³. Þessi hérna tala er lægri og því er þetta takmarkandi þátturinn eða þetta hérna efni. Þegar við erum búin að komast að því
hvaða efni takmarkandi, að þá notum við þá tölu í alla útreikninga. Þannig að við höfum gefið hérna 0,0245 mól og við ætlum að muna að deila allstaðar í með þremur því að stuðullinn þrýr er fyrir fram að þetta efni. Þannig að við reiknum 2 á móti 3 sinnum 0,0245, 1 á móti 3 sinnum 0,0245, 6 á móti 3 sinnum 0,0245 og við fáum 0,0163 8,12 sinnum 10 í mínus 3. Þetta eru allt mól sem við erum að reikna hérna. 0,049 mól. Til þess að finna grömmin, að þá bara margföldum við mólmassan, 164 grömm per mól. Hérna erum við með sinnum 601,9 gram per mól og hérna höfum við 85 gram per mól og við fáum út 2,67 gram, 4,89 gram og 4,17 gram. Þannig að það myndast 4,89 gram af BA3, PO4. Og við getum skoðað hvort þetta stemma ekki. Hérna vorum við með 6,4 gram gefin. Ef við plúsum þetta saman, þá erum við hérna með 9,1 gram og sömuleiðis hérna með cirka 9,1 gram sömuleiðis. Og enn eitt sem við getum athugað nánar líka og er mikilvægt að kunna er að við áttum 3,5 gram af þessu hérna efni en við notum bara 2,67 gram. Þannig að það sem er í afgangi er 3,5 mínus 2,67 eða 0,83 gram sem er þá ofgnótt af NA3PO4. Þannig að svona er þetta nú skemmtilegt og sniðutt.